Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marlon, a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat koma met nga ibinglay ti pakasaritaak iti biag, bareng makaipaay ti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marlon ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Pangaasim koma, anakko. Ituloymo ti panagadalmo. Saanen, nanang. Tulongankayo laengen idiay talon. Narigat ti agtrabaho idiay talon, anakko. Ken maysa, ubingka pay. Ket rumbeng laeng nga addaka koma idiay pagadalan. Saanen, nanang. Talaga a masadutakon. Huston ti grade 2 a nalpasko. Ay na, anakko. Pangngaasim kadi a, ta saan koma a kasta. Kitaem dagiti padam nga ubbing. Agis-eskuelada. Sige. No magagetakto inton sumaruno a tawen, agadalak. Basta masadutak ita. Agiwaywayak laengen iti nuang, nanang. Ania? Marlon, apay a dika pay nakapelles? Saanka kadi a mapan idiay eskuelaan ita? Saan, Dani. Diakon ageskuela. Apay ngay? Masadutakon. Mapanta ketdin. Saan kadi a kuna ni maestratayo a sayaatentayo ti agadal agingga a makalpastayo? Wen. Ngem no siak, talaga a masadutakon. Tulongak laengen da nanang idiay bangkag. Ania? Nagrigat ti agtrabaho idiay talon, ania? Isu ti sangkaibaga dagiti dadakkeltayo. Wen, ngem anusakon a. Apay, dimo kadi kayat ti agbalin a soldado? Saan kadi a dayta ti arapaapmo? Wen, ngem nagbaliw itan. Talaga ngamin a masadutakon a sumrek. Isu a sika lattan ti sumrek idiay pagadalan, Dani. Unaykan, anakko. Nagbudot ti darang ti init, ngem addaka ditoy garden nga agmulmula. Ania ngarud ngay, nanang? Anusan a, ta isu met ti pangal-alaan iti pagbiag. Ay, no koma ngamin nagadalka idi, amangan no saan a kastoy ti biagmo ita. Ay, saan a bale, nanang. Kabaelak met. Ken saan a bale a diakon nakaadal. Basta maanusan koma ti kabsatko ti agadal. Agyamanak ta tultulongannak a mangpaadal iti kabsatmo, anakko. Awan aniamanna, nanang. Kayatko a makaadal ti kabsatko. Ta diak kayat nga agrigatto met. Agyamanak unay, anakko, ta kasta ti kapanunotam. Ket sapay koma ngarud ta maanusan ti kabsatmo ti agadal. Wen, nanang. Makitak met, ket nagaget nga agadal ni Girlie. Wen met ketdi a. Ay, wen gayam. Apay, awan kadi pay ti planoyo ken ni Glory nga agkallaysa? Awan pay, nanang. Saan pay kano a nakasagana a makiasawa. Ta ti kunana, maam-ammomi pay a naimbag ti tunggal maysa. Marlon? Oh, apay, Glory? Kasla adda kayatmo nga ibaga, a? Marlon. Ibagamon a. Apay, adda kadi parikut? Awan. Ngem kayatko laeng nga ibaga a sapay koma ta maawatannak iti daytoy nga aramidek. Ha? Ni, ania ti kayatmo a sawen? Marlon, agwinnaswasta koman. Oh. Ania? Wen, adu pay gayam ti kayatko nga aramiden iti biagko. Saan a bale, ta no talaga a data ti para iti tunggal maysa, agsabatto latta ti dalanta. Ngem mabalinmo met latta nga aramiden. Dika met lapdan no aniaman ti arapaapmo. Wen, ngem talaga a kayatko nga agwinlaswas ta pay. Ngem, apay, Glory? Adda kadi nagkurangak kenka? Wenno, gapu kadi ta saanak a nakaadal, idinto ta di adalka? Saan a kasta. Inayatka latta. Uray saanka a nakaadal. Ngem sapay koma ta maawatannak. Sapay koma ta saan nga agsaksakit ti nakemmo, Marlon. Uray nakiwinlaswas ni Glory kenka, dimo koma met papasan ti bagim, Pare Marlon. Pare. Nasakit nga agpayso ti mapaay ken ayat, ngem masapul nga aklonem. Kasla diak maaklon, pare. Nasakit ti riknak gapu iti napasamak. Nasakit a talaga. Ngem masapul nga aklonem. Dika paidagel iti sakit a marikriknam, pare. Pare. Igaedmo ketdi ti agtrabaho. Saan a dayta ti pakadadaelam. Wen, pare. Ngem diak ammo no agayatak pay. Kasla ngamin naigulpi ti panagayatko ken ni Glory. Ditay ammo ti gasat, pare. Ngem dimo iserra ta pusom ken ayat. Addanto ti ipaay ti Dios a talaga a para kenka. Agyamanak unay, Manong. Gapu kadakayo ken ni Nanang, nakalpasak iti panagadalko. Awan aniamanna, adingko. Ket pagyamanak met, ta inggaedmo ti panagadalmo. Wen, Manong, gapu ta ammok a siak met laeng ti nangnangruna nga agnumar. Ken maysa, diak kayat a sayangen dagiti sakripisioyo para kaniak. Agyamanak, adingko. Manong, napagadalnakon. Naipasimpam payen ti balaytayo. Isu a mangasawaka koma metten. Ha? Asino koma ngay ti asawaek, adingko? Nagadu met a balasang dita, Manong. Adda met ni Layla a kaarrubatayo. Nasingpet ken nagaget. Ah? Wen, adingko. Adu dita a babbalasang. Ngem saan a kas karina ti mangasawa. Ta narigat met no asawaek ti diak ay-ayaten. Sabagay. Marlon, anakko, siguradoka kadi nga ay-ayatem daydiay a babai? Wen, Nanang. Ngem ay-ayatennaka ngata met? Wen, Nanang. Mariknak dayta. Ay. Oh, apay kadi, Nanang? Agduaduaak ngamin iti daydiay a babai, anakko. Sabali ti tigtignayna. Ha? Nagpintas ken atiddog dagiti kukona. Kasla saan a nairuam iti rigat. Saan a bali, Nanang, ta nasingpet met. Ammona met siguro ti agtrabaho iti uneg ti balay. Ala, sapay la koma ngarud, anakko. Love, mabalin kadi nga ikkannak iti kuarta? An-anuam ti kuarta, love? Adda ngamin pag-investak a negosio. Bareng agdoble wenno agtriple pay ketdi. Usaram a kapital? Kasla kasdiay ngaruden. Mano koma ti kasapulam? Uray 10,000 laeng, love. Ni, nagdakkel met gayam, love. Wen a, ta pag-invest-ko ngarud. Kinapudnona, saan la a dayta. 20,000 ti kasapulan. Ngem adda kuartak a 10,000. Isu a diay pangnayonko la koman ti dawdawatek kenka. Ah, kasta kadi? Wen, love. O, ania? Adda kadi maitedmo kaniak? Ala. Ikkanka ngarud inton bigat. Oh, thank you, love. I love you. Ay na. Ay-ayatenka met, Leticia. Ay na, Manong. Apay nga inikkam iti dakkel a gatad ni Leticia? Kaayan-ayatko ni Leticia, adingko. Isu nga no ania ti kasapulanna, ipaayko. No la ketdi kabaelak nga ipaay. Ania? Ket wen met, kasta a talaga ti agayan-ayat, adingko. Apay nga siak, Manong? Diak met maiturod ti agdawat iti kuarta ken ni Gary a boyfriend-ko. Agdumakayo iti kasasaad, adingko. Ket no kasta man bilang, nasayaat a, ta saan a sika ti agkasapulan. Adingko, sapay koma ta maawatannak. Wen, maawatanka, Manong. Ngem dika koma unay. Apay, pangaramatanna kano aya iti kuarta? Adda kano pag-investanna a negosio. Investment, Manong? Wen, adingko. Bareng agtriple. Ay, sapay la koma ngarud, a? Love, kumusta ngay diay kunam a nag-investam? Nagbayadakon a, love. Ket, addan napasublim? Awan pay a. Masapul nga agtrabahoak pay tapno adda income-na. Ah, kasta gayam. Wen, love. Ala, a. An-anusam ngarud, love. Wen, para met laeng kadata. Manong, nakitak met diay nobiam idiay mall. Ket? Ania ti ar-aramidenna idiay? Nakitak a naggatang iti nginginaen a bag ken sapatosna. Ania? Wen, Manong. Adda kaduana a babai. Best friend-na siguro. Nalabit a kasta, adingko. Apay, dina kadi imbaga kenka a rummuarda? Saan met. Amangan no awan load-na, isu a dinak inawagan. Ay, kitaem a, Manong. Amangan met no diay kuartamon ti napanna in-shopping. Ay. Wen ngarud, anakko, isu a dinaka inayaban a mapan idiay mall. Kas iti nakunak, agduaduaak iti tigtignay daydiay a babai. Ay na, adda itakayo manen, nanang. Diyo koma met pagatapan a dagus ti kaayan-ayatko. Ay, napasensiakan, anakko. Ngem saan a maikkat dayta iti panunotko gapu iti nakitak a tigtignayna. Uray siak, Manong. Sabali a talaga ti atapko iti daydiay a girlfriend-mo. Ay na, nanang, girly, adingko. Huston. Diyon pagtinnulongan ti kaayan-ayatko. Nanang, iyawidko ni Leticia. Agdennakamin. Ania? Wen, nanang. No agdennakayo, o di agkallaysakayon. Dina pay ngarud kayat, nanang. Ay. Apay, nanang? Diyo kadi kayat? Saan nga iti kasta, anakko. Ngem nasaysayaat koma no agkallaysakayo pay nga umuna. Tapno nasayaat met laeng ti panagdennayo. Saan a bale, nanang. Sumarunonto ti kallaysa. Oh, love. An-anuem dayta a papel? Papirmaak koma kenka, love. Ha? Para iti ania? Pagsayaatan daytoy. Tapno masigurado ti seguridadna daytoy balay ken lotem. Ha? Ania ngay ti linaonna dayta? Ibagbaga daytoy a kasuratan a sika laeng ti akinkukua iti daytoy a balay ken lote. Ah, kasta gayam. Wen, love. Isu a dika nagduadua. Pirmaamon. Ala, sige ngarud, love. Pirmaakon. Naimbag nga orasyo. Kasta met kadakayo, madam. Asinoda kadi? Siak ni Mary. Immayak tapno kitaek daytoy a balay. Ha? Ta apay, madam? Ket no nabayadakon daytoy a balay ken lote, adda aminen kaniak ti papelesna. Nagpirmaka met. Impagna ni Leticia. Ha? Ania? Ne, diak ammo dayta, madam. Kasano a dimo ammo? Oh, adda dagitoy a papeles. Nakalanad amin ditoy ti agreement-ta. Inlakomon kaniak daytoy a balay. Ket inton sumaruno a bulan, sublatekon daytoy balayyo ken ti loteyo. Madam, mabalin kadi nga agsublikayo inton maminsan? Ta pagsaritaanmi pay daytoy a banag. Sige. Ikkankayo iti gundaway nga agsarita ken agsagana. Marlon, agpakadaak a. Adda papanak, amangan no mabayaganak idiay. Leticia. Ha? Apay, Marlon? Tinungpanak. Pakawanennak no nadissuanka, Leticia. Ngem apay nga inaramidmo ti kastoy? Apay nga inlakom ti balay ken ti solar? Ania nga inlako? Saan, Marlon. Dikan aglibak. Ammokon ti amin. Gapu ta immay diay nakagatang, ket imbagana ti amin kaniak. Ha? Linokonak, Leticia. Immuna, diay kuartak a kinunam a pag-investmo. Ita, daytoy balay manen ti nagdiskitaram. Kua. Gapu kadi ta kastoyak laeng? Gapu kadi ta awan adalko? Gapu kadi ta ammom nga ay-ayatenka unay? Ket nalaka laeng nga iyalismo ti alipusposko? Denggennak koma, Marlon. Ilawlawagko ti amin. Saanen. Awanen ti nasken nga ipalawagmo kaniak. Maawatakon no apay a dimo kayat nga agkallaysata. Marlon. Ngem dimon maaramid ti kayatmo ita. Isublim ti imbayadda iti balayko no dimo kayat nga idarumka. Uston, pare, dika nagladingit. Saan a bale, ta nasulbar met laengen ti amin. Maladingitanak unay, pare. Inayatko iti kasta unay ni Leticia. Isu a nagtalekak unay. Ngem ginundawayannak. Ay, pare. Ginundawayanna ti kaawan adalko ken ti nalaus a panagayatko kenkuana. Apay a kastoy, pare? Nagmalasak metten ken ayat. Idi damo, insinanak ni Glory. Ngem ita, kastoy manen ti inaramid ni Leticia kaniak. Uston kunak met. Ala, isardengmon ti panagin-inummo. Saan a makatulong kenka dayta. Awanen ti serserbi ti amin, pare. Imbag kenka, ta natun-oymo dagiti arapaapmo. Idinto ta siak, nanumoak la ngaruden. Linukodak pay laeng. Dika agsao iti kasta, pare. Dayawenka ketdi, a, ta napagadalmo ti kabsatmo. Ket nagballigi met. Ket gapu iti kinagagetmo, nakaipundarka iti sanikuam. Pare. Ala. Saanmo a panunoten pay ni Leticia. Saan nga isu ti naikari a para kenka. Dumtengto ti tiempo a sumangbay ti babai a talaga a para kenka. Tay makaawat kenka ken pudno a mangipateg kenka. Nasakit ti riknak gapu iti napasamak, ngem nailiwliwagko metten ti amin. Ket ditoyko a naamiris a napateg latta ti kaadda ti adal. Naurnos met laeng ti parikut nga impaay kaniak ni Leticia. Ngem kalpasan dayta, awanen ti damagko maipapan kenkuana. Ket panawen laengen ti makaibaga no mangasawaak pay wenno saanen. Ala kastan ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Marlon. Agyamanak pagayam Marlon iti inka panangibinglay iti pakasaritaam. Husto la unay ti nakunam a napateg ti adal. Ket agpaay daytoy nga inspirasion kadagiti agad-adal pay laeng a sayaatenyo ti panagadalyo. Ta dayta ti tawid a saanto a mapukaw kadakayo. Saan a matakaw ti asinoman. Ket no maipapan met ken ayat, ti kunada ngaruden, nasaktanka man ita, ngem dimo koma serraan ta pusom iti nagan ni ayat. Ta dumtengto met laeng ti talaga a para kenka, pagayam Marlon. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marlon a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.